Moni konse muli, ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Joab Frank Chakhaza. Poyamba nayi mitu yake. Khoti lapereka chiletso kuyimitsa kuchotsedwa kwa a Jean Mathanga ndi Linda Kunje ngati makomishonala a MEC. Apolisi 13 omwe akuwaganizira kuti anatenga nawo gawo pa imfa ya Buleya Lule akana milandu itatu yomwe akuwazenga. President Chakwera walamula magulu okhudzidwa pa malonda a fodya kuti apeze njira msanga zothetsera mavuto omwe akuta malonda awa. Ndipo muzamasewero, katswiri wa nkhonya Anisha Bashir walandira mangolomera apadera pokonzekera nkhonya yake ndi msungwana wa ku Tanzania. Nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Bwalo la High Court lapereka chiletso kuyimitsa kuchotsedwa ntchito kwa makomishonala awiri a Malawi Electoral Commission, a Jean Mathanga ndi a Linda Kunje. Izi zikutanthauza kuti makomishonala awiriwa abwereranso pa ntchito mpaka khoti litawunikira bwino nkhaniyi. President Chakwera anabweza kusankhidwa kwa awiriwa pa zifukwa zoti analephera ntchito pa chisankho cha 2019. Christopher Sande walemba ripoti ili. Khoti lalikulu, High Court, lapereka chiletso kwa makomishonala awiri a Jean Mathanga ndi a Linda Kunje mpaka khoti litawunikira nkhani yokhudza kuchotsedwa kwawo pa udindo ndi President Lazarus Chakwera. Izi, malingana ndi akuluakulu ena odziwa malamulo, akuti zikutanthauza kuti bungwe la MEC layambanso kugwira ntchito kamba kuti makomishonala awiriwa abwereranso pa ntchito. Khoti lati zomwe mlembi wa President ananena pa 7 April chaka chino zokhudza kuchotsa makomishonala awiriwa pa ntchito zayima kugwira ntchito mpaka khoti itamaliza kuwunika bwino nkhaniyi. Boma linachotsa ntchito aMathanga ndi aKunje mwezi uno, ati chifukwa choti khoti linagamula kuti awiriwa alibe ukadaulo wogwirira ntchito. Asanawachotse ntchito, awiriwa anasumira President Chakwera ndi bungwe la MEC, ati kamba kolephera kuwapatsa kalata zawo zoyambira ntchito ndi zina zonse zowayenereza pa ntchito. Malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Tidakali pa nkhani za kumakhoti, khoti layamba kuwunika umboni wa mlandu wa mkulu wakale wa MERA a Collins Magalasi omwe akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito ndalama zoposa 10 million kwacha za boma polipirira msonkhano waukulu wa chipani cha DPP mu chaka cha 2018. Mneneri wa bungwe la MERA a Fitina Khonje wauza khoti kuti msonkhano wa DPP u anawika mgulu la zochitikachitika zophunzitsa anthu kuti ulandire ndalamazo. Tili ndi zambiri mulipoti lomwe wali ndi Western Guta. Mneneri wa bungwe la MERA Fitina Khonje ndi mboni yoyamba pa mlandu wa bwana wake wakale ku bungweli a Collins Magalasi, yemwe akumudzudzula kuti anagwiritsa ntchito 10.5 miliyoni kwacha za bungweli kulipirira malo ogona ndi chakudya nthumwi za kumsonkhano wa chipani cha DPP ku Blantyre mchaka cha 2018. Akhonje ati ofesi yawo yoona za ubale wa bungweli ndi anthu, yomwe imayendetsa ntchito zophunzitsa, sinauzidwe kanthu za msonkhano wophunzitsa anthuwo monga kalata zinasonyezera, omwe patsogolo unadziwika kuti unali msonkhano waukulu wa chipani cha DPP. Iwo ati monga zimayenera kukhalira, ofesi yawo ndiyo inayenera kumapempha ndalama zochitira misonkhano yotere, koma m'malo mwake mlembi wa Amagalasi ndiye amachita izi, komanso Amagalasiwo ndiwo amalamula kuti ndalamazo azipereke. Mkulu woyimira boma pa mlandu Dr Steve Kayuni wati ndi wokondwa kuti mlanduwu ukuyenda bwino tsopano, ndipo wati akukhulupirira kuti tsiku lomwe mlanduwu udzalowenso mkhoti, mbali zonse zidzamalizisa kufunsa Akhonje. Mlandu wakhala ukuyima mwina kokwana kasanu chifukwa chokuti akhala akupangitsa ndiwo, nde nthawi yonse kuti yayi, mboni zimakhala zikubwera zikubwerera, nde kuti koma leroli ziyenera kuti mlandu umene upitirire, nde mlandu unapitirira. Ndipo kupitirira kwake nkwakuti mboni yamba yaperekera mboni, koma izabwera kuti azayifunsenso mafunso ambali ya wayimira mlandu. Akayuni ati pali mboni 94 pa mlanduwu omwe Senior Resident Magistrate Florence Sekandiana wayimitsa kufikira tsiku lomwe mbali ya boma komanso Amagalasi atagwirizane. Ndalamazi analipirira malo ogona komanso chakudya ku Heritage Hotel, Oasis Lodge ndi Kanjedza Lodges mu mzinda wa Blantyre. Malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Kumzuzu, bwalo la milandu lati lidzapereka chigamulo pa 20 May ngati gavanala wakale wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, Mbusa Christopher Nzomera Ngwira ali ndi mulandu woti ayankhe kapena ayi. Boma linabweretsa mboni yomaliza mwa mboni 16 lero pa mulanduwu omwe ndi wa polisi. Oyimira Angwira pa mulanduwu a Christopher. Ghambi wati siwokhutira ndi umboni omwe aupereka lero, popeza kalata zomwe apereka mkhoti zikuonetsa kuti umboniwu anautenga mchaka cha 2020 osati 2016 pomwe nkhani inachitika. Towera Kumwenda walemba ripoti ili. A Mzomera Ngwira anawatchula kuti akukhudzidwa pa mlandu woyambitsa ziwawa pa msonkhano wa ndale omwe unachitikira ku Chiwavi, mzinda wa Mzuzu, mwezi wa Machi mchaka 2016, pamodzi ndi a John Longo omwe amadziwika ndi dzina loti Big Joe, a George Mwamtowe komanso a Lumbani Munthali. A Mzomera Ngwira ndi anzawowa omwe akuaganizira anawukana mlanduwu pomwe boma linapereka mboni zake zomaliza lero Lachiwiri. Pomwe amaonekera ku bwalo la milanduli Lachiwiri, boma linapereka mboni yake yomaliza yemwe ndi apolisi yemwe ananena kuti anafunsa mafunso anthuwa potsatira uthenga omwe analandira kuchokera kwa anthu okhudza nkhaniyi, koma omwe akuaganizirawa anakana kunena kuti iwo sakukhudzidwa ndi mlanduwu. Pomwe amayankhula ndi Zodiak, oyimira mlandu a Ngwira Christon Ng'ambi wati sakukondwera ndi umboni omwe mboni yomalizayi yapereka Lachiwiri, ponena kuti mapepala omwe aona akuonetsa kuti umboniwu anaulemba mchaka 2020 pomwe nkhaniyi inachitika mchaka 2016. Mboni ya boma imene yakhala isakubwera anabwera lero, aperekera umboni. Zongodabwisa nzongoti umboni wawo ndi woti umene analemba mu chaka cha 2020 pamene zinthuzo akuti zinachitika mu 2016. Mwina wina aliyense atakudabwa kuti nkhani za 2016 umboni kumazalembedwa mu 2020. Koma izizi zitengera bwalo la milandu kuti liwunikapo chani and like. Senior Resident Magistrate Peter Kandulu wati pa 20 May ndi pamene azapereke chigamulo ngati gavanala wakale wa chipani cha Democratic Progressive kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ali ndi mlandu oti ayankhe kapena ayi. Malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Toera Kumwenda. President Lazarus Chakwera wati ulimi ndi malonda a fodya mdziko muno ukupitirira kukumana ndi mavuto ochuluka omwe pamapeto pake akusaukitsa alimi a mbewuyi komanso kukhudza chuma cha dziko lino. Mtsogoleri wanena izi potsekulira msika wa malonda a fodya a chaka chino mu mzinda wa Lilongwe, komwe mtengo wokwera unayambira pa $2.30. Mtsogoleri wati mwa mavuto omwe akupsinja kwambiri alimi ndi mitengo yotsika, misonkho yachinyengo pa ulimi ndi malonda a mbewuyi komanso malamulo omwe amapondereza alimiwa. Achakwera alamula magulu okhudzidwa kuti apeze njira msanga zothetsera zipsinjozi kuti alimi ndi achinyamata ayambe kukhala ndi chidwi pa ulimiwu omwe umathandizira kwambiri kubweretsa ndalama yakunja mdziko lino. Winston Kaimira wadzandiripoti. M'mawu ake, President Lazarus Chakwera anayamikira alimi a mdziko lino kamba kotumiza ku misika ya fodya yemwe ndi wapamwamba, ngakhale kuti mdziko lino muli fodya ochepa chaka chino. President Chakwera wati magulu osiyanasiyana pa ulimi ndi malonda a fodya akuyenera kusiya mchitidwe omayika misonkho pa malonda a mbewuyi opanda chilolezo cha unduna wa zaulimi. Iye anati unduna wa zaulimi usogolere ntchito yoonetsetsa kuti alimi akupeza phindu lochuluka, mchitidwe ogwiritsa ntchito ana pa ulimi wachepa, komanso malamulo oyendetsera ulimi ndi malonda a mbewuyi akugwira ntchito. Koma Dr Chakwera wavomereza kuti malonda a mbewu ya fodya alowa pansi pa dziko lonse. Iwo ati pa chifukwa ichi ndikoyenera kuyamba kukonzekera kuchotsa mbewuyi pa mndandanda wa nsanamira za dziko lino pa ntchito zachuma. Amene ali ndi mphamvu ndi phokoso loletsa fodya, phokoso luchulukirachulukira, mphamvuzo zikuchulukirachulukira, ndipo kumene tikupitako tipita kuti nkovuta kuti zikhale reversed, kuti ife tikhoza kufikanso pa nthawi yakale yakuti fodya zimene amatichitira nzakuti zakuti. Chifukwa tiye tione mbewu zimene tikhoza kumasinthana tsopano, alimi ake omwewa. Poyankhula poyamba, wapampando wa bungwe la Tobacco Commission a Harry Mkandawire anati bungweli likugwiritsa ntchito lamulo latsopano la zaulimi ndi malonda a fodya polimbana ndi mavuto monga mchitidwe ogwiritsa ntchito ana m'minda ya fodya komanso kukagulitsa mbewuyi ku mayiko ena. Kumbali yake, wapampando wa AHL Group Adelisile Matondo Phiri anadandaula kuti mavuto azachuma akhudza ntchito za kampaniyi. Komabe iwo anati ntchito yokonzanso zinthu ili mkati pofuna kuthana ndi izi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Winston Kaimira. Apolisi 13 omwe akuganizira kuti anatenga nawo gawo pa imfa ya Buleya Lule. Mchaka cha 2019 akana milandu itatu yomwe akuwazenga. Milanduyi ndi yakupha munthu, kuvulaza munthu komanso kulekelera kuti munthu amuphe. Oweruza mlandu Judge Dorothy De Gabriel wayimitsa mlanduwu mpaka pa 17 May pomwe mboni zidzayambe kupereka umboni wawo. Chimwemwe Padatha ali nkhani yonse. Pomwe anakaonekera ku bwalo la milandu kukayankha ngati akuvomera milandu yomwe akuwazenga, owaganizira onse 13 anakana kuvomera mlandu wakupha ndi wovulaza munthu, pomwe mmodzi wa omwe akuwaganizirawa anakananso mlandu wina olekerera kuti munthu amuvulaze. Anthuwa akuwaganizira kuti anapha Abuleya Lule mchaka cha 2019, omwe amawaganizira kuti anapha mnyamata wa zaka 14 wa chialubino. Koma Alule anafa ali mchitokosi patangotha masiku pomwe apolisi anawatenga. Amasauko Chamkakala akuyimira mbali ya boma pa mlanduwu. Malingana ndi zimene zachitika mmenemu, oyimbidwa milandu alipo 13. Onse milandu imene ayimbidwa ayikana, ndipo khoti layika kuti milandu iyambe kuzengedwa pa 17 mwezi wa mawa. Wiki imene ya pa 17 mpaka pa 21 tidzakhale tikumvera nkhani imeneyo. Ndipo a Gift Katundu ndi mmodzi mwa oyimira mlandu anthuwa. Khoti lapereka masiku apa 17 mpaka na pa 21, limene ndi Lolemba mpaka Lachisanu. Aboma aona kuti mboni 13 ali nazozo ndi zokwanira, ndipo nthawiyo ndiyokwanira kuti mlandu umvedwe nthawi imeneyo. Ndipo mlanduwu awuyimitsa mpaka pa 17 May kuti bwaloli liyambe kumva mboni pa mlanduwu. Malo mwa Zodiak, ndine Chimwemwe Padatha. Mukuona nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posayidwa apa, nkhani pomwepo. To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. 1, wake up, wake up. 2, brush up, brush up. 3, smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea. Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about. Reintroducing Executive Coach Services. Travel with comfort on a national bus executive coaches as we reintroduce our state-of-the-art buses between Lilongwe and Blantyre. A one-ride journey making you demand for another as you enjoy free Wi-Fi, water dispensers, fridges, HD TV, coffee makers, air conditioning and toilet facilities at only 10,000 kwacha from 10th March to 10th May 2021. Departure points in Blantyre, 6:15 a.m. and 3 p.m. at Golden Peacock Hotel, 6:30 a.m. and 3:30 p.m. from Old Bestobel near City Motors at General Corner. Finally, 7 a.m. and 4 p.m. at Quick Fit near Riles Hotel in Lilongwe, 6:30 a.m. and 3:30 p.m. from BICC, 6:45 a.m. and 3:45 p.m. from 7-Eleven and at 7 a.m. and 4 p.m. from City Mall. Thank you, Malawi. Continue riding with us. For bookings, call 0884 821 098 or 0999 910 170. National Bus Coaches, the ride of your life, bridging the transportation gap. Malawi, Malawi, oh, awa ni masomphenya a Malawi watukula Malawi 2063 kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja otukula Malawi achinyamata tikale patsogolo otukula Malawi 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 wosimira paeka Malawi Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Do Do your gums hurt? Yeah. Does your toothpaste contain sage, eucalyptus, myrrh, chamomile? All that in one toothpaste? Yes, try Colgate Herbal. Colgate Herbal contains nature's best herbs and Colgate's fluoride technology to give you strong teeth and healthy gums. Ah, Colgate Herbal. Let's go. Colgate Herbal for strong teeth and healthy gums naturally. Envelope akuyenera kulembedwa bwino lomwe mawu aakulu oti "Suggestions to the 2021-2022 Budget" ndi kutumiza kwa The Secretary to the Treasury, Post Office Box 30049, Lilongwe 3, kapena tumizani zolembazo kudzera pa intaneti pogwiritsa ntchito ma email awa: revenue@finance.gov.mw kapena budget@finance.gov.mw. Mukafuna kudziwa zambiri, lankhulani ndi a Williams Banda pa 0993 377 777. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex. Good health starts here. Takulandiraninso, muli ndi ine Joab Frank Chakhaza. Tione mitu ya nkhani zathu pamene tikupitirira. Khoti lapereka chiletso kuyimitsa kuchotsedwa kwa a Jean Mathanga ndi Linda Kunje ngati makomishonala a MEC. Apolisi 13 omwe akuwaganizira kuti anatenga nawo gawo pa imfa ya Buleya Lule akana milandu itatu yomwe akuwazenga. President Chakwera walamula magulu okhudzidwa pa malonda a fodya kuti apeze njira msanga zothetsera mavuto omwe akuta malonda awa. Ndipo mzamasewero, katswiri wankhonya Anisha Bashir walandira mangolomera apadera pokonzekera nkhonya yake ndi msungwana waku Tanzania. Tipitirize nkhanizi. Bungwe la Green Belt Authority lati kuyenda pang'ono-pang'ono kwa ntchito yomanga sikimu ya ulimi wa mthirira wa mpunga ku Karonga ya Ilora Nthora ndi chifukwa cha kuchepa kwa ndalama. Iyo yati boma lalonjeza ndalama zopitirira 1 billion kwacha zokha mwa ndalama 30 billion kwacha. Mkulu woyendetsa ntchito za ulimi wa mthirira ku bungweli a Eric Chidzungu ndiwanena izi mboma la Karonga Lachiwiri, pomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima amayendera ntchitoyi. Pakadali pano Achilima ati boma liyang'ana njira zina zothandizira projekti kuti iyende monga mwachikonzero. Adam Zundaninge andiripoti. Poyankhula Lachiwiri pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko Dr Saulos Klaus Chilima amayendera ntchito yomanga sikimu ya ulimi wa mthirira wa mpunga mboma la Karonga, mkulu woyendetsa ntchito za ulimi wa mthirira ku bungwe la Green Belt Authority a Eric Chizungu ali ntchito ikuyenda pang'ono-pang'ono kamba kavuto za chuma, ponena kuti boma laonjeza kulipereka ndalama zopitirira 1 billion kwacha mwa ndalama zokwana 30 billion kwacha zimene zikufunika pa ntchitoyi. Achizungu anafotokoza kuti kumayambiriro boma linapereka ndalama zokwana 100 million kwacha, ponena kuti mwa ndalama zokwana 30 billion kwacha, ndalama zokwana 10 billion kwacha azigwiritsira ntchito manga pa zomangamanga. Boma chaka chino yapereka more than 100 billion kwacha. Kuchokera July atiuza kuti atipasa more than 1 billion kwacha, ndipo feasibility ma designs anamalizika, contractor panopa wayamba kale kulambula, ndipo tikhulupirira kuti pamene ndalama zina zizibwera July uno tiyamba ntchito ku intake komanso ndi kwina, pamene tikudikira kuti boma litipatse ndalama zambiri kuti ntchito yayikulu ipitirire. Kumbali yake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima ati boma lipeza njira zina zothandizira ntchitoyi kuti ipitirire, ponena kuti boma likumananso ndi unduna wa zachuma ndi cholinga choti aone monga mmene achitire. Kuti ndalama zitapezeka 30 billion, phindu limene lingamachokere pamalo pano ndi lotani? Tingoyerekeza kuti kani 50 billion, kani 100 billion, kuti ngati ku PSIP kapena ku Treasury kapena ne ku boma lilibe ndalama zokwana 30 billion, tipeze njira ina, ngati kakongola, ngati peza ina atithandize, tipange partnership kuti tiziyendera limodzi. Koma nkhawa ndi zimenezo, ndalama ndi nthawi. Ubwinonso ndi umene tafotokozawo kuti pano pakhoza kumapezeka ntchito komanso mabizinesi panthu ena. Ntchito ya ulimi wa nthirira ya Ilola Nthola ikuyembekezeka kutulutsa mpunga matani okwana 15,000 pa chaka. M'malo mwa wailesi ya Zodiak, ndine Adams Clement Undanini. Bungwe lina lomwe limagwira ntchito ndi ana ongoyendayenda m'misewu la Sweet Aroma of Christ lati dziko lino likuyenera kuchilimika posamalira ana omwe amapezeka m'misewu kuti angadzakhale nzika zosautsa patsogolo. Mkulu wa bungweli a James Wise Manda ati ana ambiri okhala m'misewu akukhala moyo kumachita makhalidwe olakwika. Iwo alankhula izi pamapeto pa ulendo wawo wandawala omwe anayenda kuchoka ku Lilongwe kukafika ku Kasungu ndi cholinga choti apeze ndalama zolipirira maphunziro a ana omwe adawachotsa m'misewu. Noel Nkubwi ali ndi ripoti. Bungwe la Sweet Aroma of Christ lati umasiye, kusowa kwa mtendere komanso kuphwasuka kwa mabanja ndi zina zomwe zikukolezera mchitidwe woti ana azipezeka m'misewu ya mtawuni ndi m'mizinda akungoyendayenda. Mkulu wa bungwe la James Wise Manda ati dziko lino lili pa chiopsezo chodzakhala ndi nzika zosamvera malamulo komanso zosasunga mwambo ngati ana omwe amapezeka m'misewu sangasamalidwe bwino. Iwo ati chinchifukwa chake mamembala a gululi anayenda ulendo wa makilomita 120 kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kukafika Kasungu kuti apeze ndalama zothandizira maphunziro komanso luso lamanja la ana omwe adawachotsa m'misewu. Mukudziwa inu kuti apolisi amakhala akalikiliki kuwatenga ana, kuwaphunzitsa nzeru yabwino, kupanga enforce malamulo. Ndi apolisi akuchita mbali yawo, boma likuchita mbali yawo, ifenso ngati anthu tikuyenera kuti tichitepo mbali yathu kuwathandiza aboma aja kuti ndalama ana aja akwanise kupitanso ku sukulu, kuti tipange environment yabwino kwa ife ndi ana athu. Amanda ati anthu mdziko muno ali ndi udindo othandiza ana ongoyendayenda m'misewu kuti abwerenso ku sukulu ndi cholinga choti adzakhale nzika zodalirika za dziko lino. Bungwe la Sweet Aroma of Christ lati likuyembekeza kupeza ndalama zokwana 3.7 miliyoni kwacha zomwe zigwire ntchito zothandizira ana omwe adawachotsa m'misewu. Tsopano tione nkhani za masewero. Msungwana wa masewero ankhonya Anisha Bashir walandira mangolomera apadera pokonzekera nkhonya yake ndi msungwana waku Tanzania mwezi wa mawa. Bungwe la Plan International lampatsa ndalama zokwana 300,000 kwacha kuti agwiritse ntchito yogulira zovala zosewerera pa masewerowo, chakudya chokwanira komanso kulipira malo amene amachitira zokonzekera. Bashir, amene ndi msilikali wa Malawi Defence Force, akuyembekezeka kumenyana ndi Hape Daudi wa ku Tanzania pa 8 May mu mzinda wa Mbeya. Sam Banda ali zambiri mu ripoti. Ofalitsa nkhani za bungwe la Plan International Roger Sisiula wati thandizo limene bungweli lapereka kwa Anisha Bashir ndi chidwi cha bungweli polimbikitsa asungwana kuti atsamaziyang'anire pansi koma kudzikhulupirira kuti ali nkuthekera kokwanitsa kupanga zinthu zimene zimaoneka kuti ndi za anthu amuna okhaokha. Siula wati Anisha Bashir ndi chitsanzo chabwino cha kampeni ya Girls Get Equal imene bungwe la Plan International ikufalitsa uthenga oletsa kupondereza asungwana komanso kuwalimbikitsa kuti adzikhala ndi masomphenya okwanitsa zokhumba za moyo wawo kudzera mu ntchito zimene zimaoneka kuti ndi za amuna okha. Tikukhulupirira kuti mmene tampasira thandizo yonchi, tampasa morale yokuti nkhonya imene yakapambane, komanso akapambana nkhonya imene ndiye kuti zithandiza kuti atsikana ambiri mdziko muno azindikire kuti kukhala mtsikana sikuti ndiye kuti ncholepheresa kukwanisa maloto amene amakhala nawo pa tsiku ndi tsiku ndi moyo wawo. Mtsikana akhoza kukhala boxer, mtsikana akhoza kukhala omenya mpira, mtsikana akhoza kukhala truck driver, komano ndizokuti anthu ngati achina Anishawa ndi amene amapitisa patsogolo pano uthenga wathu okuti mtsikana aliyense ali ndi kuthekera. Anisha Bashir wayamikira bungwe la Plan International chifukwa cha thandizoli. Sindinapite kunja kaifa cha mavuto aza komvidiwa, mukuziwa paja ndimatrenera ku Zimbabwe, koma panopo ifoti sindinatuluke ndifeke ndikutrena ndi makocha amenewa. Zokonzekera zili bwino ifa choti andithandizaso Plan Malawi kuno zomwe ndikatrenera kumene, moti training yanga ndimapanga daily. Panopa china chilichonse chili bwino, ndinazikonza. Kufikira tsiku la lero palibe msungwana wankhonya wakunja kwa dziko lino amene anabwera poyera kuti akufuna kulanda lamba wa African Boxing Union ABU wa super lightweight amene Anisha Bashir anatenga mchaka cha 2018 atagonjetsa Consolata Musanga wa ku Kenya. Mchaka cha 2019 msungwanayu anakhalanso katswiri wa lamba wa Commonwealth Games Council atagonjetsa Sammy Smith wa ku United Kingdom. Apanso ndi pamapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tiye tionenso mitu yake. Khoti lapereka chiletso kuyimitsa kuchotsedwa kwa a Jean Mathanga ndi Linda Kunje ngati makomishona a MEC. Apolisi 13 omwe akuwaganizira kuti anatenga nawo gawo pa imfa ya Buleya Lule akana milandu 3 yomwe akuwazenga. President Chakwera walamula magulu okhudzidwa pa malonda a fodya kuti apeze njira msanga zothetsera mavuto omwe akuta malondawa. Ndipo mzamasewero, katswiri wa nkhonya Anisha Bashir walandira mangolomera apadera pokonzekera nkhonya yake ndi msungwana wa ku Tanzania. Kuwerengani zambiri pa zodiakmalawi.com. Azaumoyo akupereka katemera wa COVID-19. Pangani chiganizo chodziteteza ndi kuteteza ena. Ndine Joab Frank Chakhaza, tsani bwino.